chini ration shop, mono bo chwng udbodon khlainai, bo kensi ragwi paimani yagulo chwng jotono yaba khoror lainai, khorang kotor khe. Rana ha, rai tongha, hwnkhe chini social media rogo kaham khe chalai de. Hwnkhe chwng jotono yaba khor lainai, yaba khor tonglainai, yaba khor lainai khorang kotor khe. Hambai, chini MDC rokno, tei chini party ni social worker, chini borom gwnang Raghudev Jamatia, tei chini 35 dol booth sabhapati chini mwchang Saran Jamatia, tei chini oro chini hahaini BJP ni mungwi, Bharatiya Janata Party ni mungwi, chini Sadhuram Jamatia, ang bo vice president ni mungwi belai kheno hambai ma rwo. Nai tongo, eba tang nogo, bahai bahai bo chini ration shop ni mal mata, kwbangma sokphaijak, bo inquiry khai tongo, ang bo noksing ni jodi si naimani yagulo, phataro phaitoro khe ওই, পালিয়ে, পালিয়ে, পালিয়ে একটা কথা আছে, বুঝলেন? Sir, nai tongo, je jara je boni karjokorta kormira khenai bo. ঠিক, আগে পালিয়ে, আগে। পালিয়ে, পালিয়ে। Pathor bera jakhe phuru sidi. Pathor bera. Bas. Bah. Tini 9 April 2022, tini chini Krishna Bhakta Raja Podo Tiyorchung Ajlano twiwi kaisa ration shop kwtal khulokha. Agini chini CPM ni amol chinino ration shop no khawani bangwi otro elaka song saitokjak. Saitokjak de saitokjakya? Saitokjak. Chwng nugo ration shop dogano belai bir khlaikhe. Bir khlaiwi sose tini ma boya khlaiwi phirok phaimani sijora rok omo hai rok kwbangma chwng nukbo bugwi bo tongo. Aboni bagwino chwng uansukha kaisa ration shop o aswk borok kwbang khlaiwi bir wng tongna khe ration shop tisanai rokni bo kosto tongo, ebong tisagwi je nogo khoraki chalok phaiyoni boni bagwi onek osubida. Abono chwng ma uansuk laikha, chini oro tangphang bodol joto tonglaino uansukha, bai khlaiwi chwng ration shop no khagwi jonogonno chwng subida rwmano, jonogonno chwng chubachu khaimano. Obo hai uansuk laimani bisingtwi chwng chaitok laimani bisingtwi chesta khaite khaite khaiwi tini 2022 9 April o khe teisa gandaro khlaiwi chwng ration shop no tobowani chini sakkhom wngkha. Aboni bagwi takhuk bukhuk rok ang khe proshno khaina muchungo. Tini nirokni thani o, tini nirokni elaka hachal wngya khe saphao ration shop tobomani bwrwi rok. Buchia jaga de, naigi jaga de tonglai phinai. Takle nokla o se malaila. Hingke ba, hangde aya. Ha, noble. Chini kortoibo bo haino. Nirokno ba khe subida khaimano, nirokno ba khe haromano, bono chini uansukmani. O uansukmani tini khe imang liya, tini khe mwkthang kha. Aboni bagwi belai khe khusi chamani sal tini, belai khe khusini din. Ar tasara, je somoyo CPM song tongphro, belai chaitok laikha chwng, ration shop khagani bagwi. Kintu borok uansukya. Borok o uansuknai, uansukya tongo do. Chwng hai ereng ereng neta khaiwi jonogonni subida, osubida no uansukya hwnkhe kuno somoi success wngya. Actually chwng neta khai social worker hisabe khlaina hwnkhe public ni subida osubida no se bokhorok sikang uansuk mananai. Bono uansugwi chwng bahai khe public no, elakani borok rokno subida khlainai, obo hai se bokhorok chinta mananai. Haini bagwino puila chini nangkukmani ration shop. Bo ke ke borok se hoito bosor mai sogo. Ke ke borok khe ration shop no asai ma tongjago. Ang hai bikra rok hwnkhe ration shop, ration no twisai si no mai bokso ma bokso jago. Ar ration shop ma boya khe maitwk se mwthal yang jago. Omo hai kwbangma chini elaka o gotona tongo. Haini bagwino chwng ma uansuknai, jonogonno bahai khe subida khainai, chwng hai kwrwino teisa bahai khe agorwi gwnang khaimanai, bo si social workers ni daitto, neta rokni daitto hwnkhe bo si. Tei phuru chini purbo to sai klango, wansoknai, wansokya. Government no bahaino. Government to jotono wansogo. Kintu elakani tangphang, elakani twiphang, borok si wansokya hwnkhe elaka mwnago. BJP government samani sathe sathe DM theke suru khaigwi, MLA theke suru khaigwi, chini Rampodo theke suru khaigwi, jokhon sungrungo chwng kaisa civil achok kha. Civil achok laimani bisingtwi elakao twma twma somosya, elakao twma twma nang, twma twma chini problem, bono thung phuru chwng karjokotora achok laiwi kaisa note khai kha chwng. Note khaimani bisingtwi, note khaiwi print khai kha, elakao puila chini twma nang. Puila nangmani khe chini nangmani khe lama, lama si langma. Haini bagwi chwng lama si manai litamo MDC road. Jeta tabok chwng lama cholai tongmani gari, auto chalai tongmani. Ekdom lama haliya. Hingke bono bwnakha, hingke protekta lamani pore protekta elakani jeta lama school thangmani, bono komse kom itsoling. Ar jekhane twi kwrwi, or jaga twi rwani. Ar jekhane twi balayani bagwi bridge kwrwi, oro bridge laini. Bono achogwi, thwilaigwi, print khaigwi, DM saheb phaiphuru khe rokha, ne tabok twlwk twlwk lama tabok mankha chwng. Boni pore tabok jaga jaga chwng twi kairwi tongo. Aikhe si chwng twlwk twlwk agwani chesta manai takhuk bukhuk.